Tabi pibabasan om kotobian do kounsikaan do tadau kaapat ko-27 do vuhan koonom. Om minaganu zou kosivatan do minongutip do TikTok video diti do popoiho do, ya, tadau suab ko-28 vuhan koonom nopo nga tadau do kinohodian ku toi ko birthday. Birthday. Om ounsikou ginavo ku do diti. Iti no komozon do vuhan kinohodian, om iso vagu i kounsikaan ku, notuhuk i sambayang ku doid Tama di surga. Tu nonuan zou disido do kabaahan, pinulokis do monupu do hozou do Kadazan di pointinagas. Om hobi kuang do 2 toun di nakatahib, minaganu zou do hizab, angkab do monupu do gisom i do 200 hozou do Kadazan. Om dasom 2 toun hobi zou diti minonupu, om i koniab nosupu ku i hozou ku do ko-200. Hozou Kadazan. Okon i komozon au zou nokosupu do hozou do Onggilis, Malazu, om do Dusun. Nu piomungon nga hobi 200 no i hozou-hozou di poimbida. Nga iti nopo komozon nga hozou do Kadazan. Hozou do Kadazan, tanga, boos diha tanga. Om ni koniab navi ku no minonupu, minongutip, om minongandung, i oitan do daho no. Insan ko kongou do boos iti. Daho no nopo nga boos do Kadazan, pointinagas, nu kabasa ko doid dictionary nga iti no lati dau, look ka, intangai. Daho no. Toi ko behold ka bo. Intangai mai ka. Dadi onuan ku diozu do demo diti, noutip ku no. Om hansan do tumanud zou di humozou diti. Om hansan zou do avasi iti kongou-ngou dau hozou ku do ko-200. Kinongou kio. Ogumu nazakan, songian kopitubu. Mau ngavi susuzan, tuo sodu navazan. Iti no bo ulako posizon, songian anau onumpasan. Om daho no, oizan kozo o timpu. Om daho no, tumuo nga au opiumanan. Monongkotohuod sodo id Sabah tu kakal do poimizau. Hangad o nokoluan, tampon ngavi guminazo. Hobi ponong i koupusan, kouvang doid piginavaan. Lomou nodi i kouvang sunduvan, mogiad ngavi di napatai. Om daho no, oizan kozo o timpu. Om daho no, tumuo nga au opiumanan. Monongkotohuod sodo id Sabah tu kakal do poimizau. Daho no, tu ponizau zou po. Nokuo tu minonupu zou diti poingkaa tu intangai no, poimizau zou po, monongkotohuod zou di minamangun. Om umul ku nokodimpot no do 59, om ogumu' no i kouvang angadon di daa nga' nokougad no. Nopunjulan kiniopon o vokon, om kivaa di koginavaan tokou, tompinai tokou, ziama, zina, tongotiagak no ngaavi' om angadon di daa do tumubung nga' ingkaa no koposizon konii bo tobpinai ko ngaavi'. Nokougad om au tokou noihaan songian nga' iso tokou i kakal poimpasi om kanou no mogitutubung, mogijujumpa kamai di, moginazakan, kupi-kupi tokou, mongius-ngius tokou, mogibobos, au i oihaan songian do koikatan do tokou. Om iti no i pason ku, om iti nogi. So, iti ki i hozou di sinupu ku nopo di nga' kivaa ngaavi' do susuzan dau, kivaa ngaavi' do solita. Every song that I compose, there is a story behind it. So I hope that it will give us some realization and to realize that we thank God over everything. Om iti no, iso i lahan ku nogi do popoimagon mononduhi, iso i lahan ku, unsub ku tagazo do poingkuo do papabantug diti boos do pointinagas do tokou, boos do Kadazan, boos do tanga do tokou. Tu iti no i iso no i boos doid pomogunan iti, boos do Kadazan. Adai kada hivai. Om hansan zou do ogumu toihaan diozu, angahom i dati boos iti tu, iti no i angkab ku moguno do boos di tangahom. I apagau do ongou do tokou di tikid tadau. Tu ogumu o pinuavang, opuavang kopizo mati o boos do Kadazan, tobpinai ko ngaavi'. Om iti no iso i lahan ku izou do manaak do koponukungan kamai di do papabantug do boos do tokou do Kadazan. Om hansan zou kanou no, kada hivai, mogiboos tokou do boos do Kadazan. Kotohuadan au gi gina balakat do sima do Tama di surga. Om mokituhung zou kozo diau, do monukung dogo do subscribe di TikTok ku kio, toi ko di YouTube ku tu mimang zou daa do moi ampai di potitihombus kamai di live nga' au po kavasa tu 450 dati o followers kamai di. Nu koikot zou nopo do kodimpot do 1000 di TikTok om kaanu zou do live. Live. Anangan zou di live, kopisosomo zou tokou, kopiboos zou tokou. Nga' au po buli, au po pavasa o TikTok. Mositi do kodimpot do 1000 po ka. Dadi main no tokou, sukungo zou daa. Aiso do gatang, sukungo zou diti do TikTok, diti do kodimpot zou po daa do 1000 o subscriber konio. Om kaanu zou di live kumaa diozu. Bah, kotohuadan, God bless you. The blessing of the Lord be upon you. Grace and peace. In Jesus' name. Amen. Kotohuadan.